Psaume 61. Psaume de David. Dieu le refuge. Ô Dieu, écoute mes cris, sois attentif à ma prière. Du bout de la terre, je crie à toi, le cœur abattu. Conduis-moi sur le rocher que je ne puis atteindre. Car tu es pour moi un refuge, une tour forte en face de l'ennemi. Je voudrais séjourner éternellement dans ta tente, me réfugier à l'abri de tes ailes. Car toi, ô Dieu, tu exauces mes vœux. Tu me donnes l'héritage de ceux qui craignent ton nom. Ajoute des jours au jour du roi, que ces années se prolongent à jamais, qu'il reste sur le trône éternellement devant Dieu. Fais que ta bonté, ta fidélité veillent sur lui. Alors je chanterai sans cesse ton nom, en accomplissant chaque jour mes vœux. Psaume 62. S'attendre à Dieu. Psaume de David. Oui, c'est en Dieu que mon âme se confie. De lui vient mon salut. Oui, c'est lui qui est mon rocher et mon salut. Ma haute retraite, je ne censurerai guère. Jusqu'à quand vous jetterez-vous sur un homme? Chercherez-vous tous à l'abattre comme une muraille qui penche, comme une clôture qu'on renverse? Ils conspirent pour le précipiter de son poste élevé. Ils prennent un plaisir au mensonge. Ils bénissent de leur bouche et ils maudissent dans le cœur. Oui, mon âme, confie-toi en Dieu, car de lui vient mon espérance. Oui, c'est lui qui est mon rocher et mon salut. Ma haute retraite, je ne censurerai pas. Si Dieu repose en mon salut et ma gloire, le rocher de ma force, mon refuge est en Dieu. En tout temps, peuple, confiez-vous en lui. Répandez vos cœurs en sa présence. Dieu est notre refuge. Oui, vanité, les fils de l'homme. Mensonge, les fils de l'homme. Dans une balance, ils monteraient tous ensemble, plus légers qu'un souffle. Ne vous confiez-vous pas dans la violence et ne mettez pas un vain espoir dans la rapine. Quand les richesses s'accroissent, n'y attachez pas votre cœur. Dieu a parlé une fois. 2 fois j'ai entendu ceci. C'est là que la force est à Dieu. À toi aussi, Seigneur, ta bonté, car tu rends à chacun selon ses œuvres. Psaume 63. Avoir soif de Dieu. Psaume de David. Ô Dieu, tu es mon Dieu, je te cherche. Mon âme a soif de toi, mon corps soupire après toi. Dans une terre aride, desséchée sans eau, ainsi je te contemple dans le sanctuaire, pour voir ta puissance et ta gloire. Car ta bonté en vaut mieux que la vie. Mes lèvres célèbrent tes louanges. Je te bénirai donc toute ma vie. J'élèverai mes mains en ton nom. Mon âme sera rassasiée comme de mes grailles succulents. Et avec des cris de joie sur les lèvres, ma bouche te célébrera. Lorsque je pense à toi sur ma couche, je médite sur toi pendant les veilles de la nuit, car tu es mon secours. Je suis dans l'allégresse à l'ombre de tes ailes. Mon âme est attachée à toi, ta droite me soutient, mais ceux qui cherchent à m'ôter la vie iront dans les profondeurs de la terre. Ils seront livrés aux glaives, ils seront la proie des chacals, et le roi se réjouira en Dieu. Quiconque jure par lui s'en glorifiera, car la bouche des menteurs sera fermée. Psaume 64. Appel à la protection divine. Psaume de David.
Ô Dieu, écoute ma voix quand je gémis. Protège ma vie contre l'ennemi que je crains. Garantis-moi les complots, les méchants. Je la trouve bruyante des hommes iniques. Ils aiguisent leur langue en conglaive. Ils lancent comme des traits leurs paroles amères pour tirer en cachette sur l'innocent. Ils tirent sur lui à l'improviste. Ils n'ont aucune crainte. Ils se fortifient dans leur méchanceté. Et ils se concèdent pour tendre les pièges. Ils disent, qui les verra? Ils méditent en des crimes. Nous voici prêts. Le plan est conçu. La pensée est intime. Le cœur de chacun est un abîme. Dieu lance contre eux ses traits. Soudain, les voilà frappés. Leur langue a causé leur chute. Tous ceux qui les voient secouent la tête. Tous les hommes sont saisis de crainte. Ils publient ce que Dieu fait. Ils prennent garde à son œuvre. Le juste se réjouit en l'Éternel et cherche en lui son refuge. Et ceux qui ont le cœur droit se glorifient. Psaume 65. Dieu dispose d'abondantes richesses dans la nature. Somme de David. Avec confiance, ô Dieu, on te louera dans Sion. Et l'on accomplira les vœux qu'on t'a fait. Ô toi qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi, les iniquités macabres. Tu pardonneras nos transgressions. Heureux celui que tu choisis et que tu admets en ta présence, pour qu'il habite dans tes parvis. Nous nous rassasierons du bonheur de ta maison, de la sainteté de ton peuple. De ta bonté, tu nous exauces en par des prodiges, Dieu de notre salut, espoir de toutes les extrémités lointaines de la terre et de la mer. Il a fermé les montagnes par sa force. Il est saint de puissance. Il apaise dans le mugissement des mers, le mugissement de leurs flots et le tumulte des peuples. Ceux qui habitent aux extrémités du monde s'effraient de ses prodiges. Tu remplis d'allégresse l'Orient et l'Occident. Tu visites la terre et tu lui donnes l'abondance. Tu la combles de richesses. Le ruisseau de Dieu est plein d'eau. Tu prépares le blé quand tu la fertilises ainsi, en arrosant ses sillons, en aplanissant ses mottes. Tu la détrempes en parlant des puits et tu bénis son germe. Tu couronnes l'année de tes biens et tes pas versent l'abondance. Les plaines du désert en sont abreuvées et les collines sont celles d'allégresse. Les pâturages se couvrent des brebis, les vallées se revêtent de froment, les cris de joie et les chants de Psalme 66. Louange pour toutes les bénédictions divines. Poussez les dieux des cris de joie, vous tous, habitants de la terre. Chantez la gloire de son nom, célébrez la gloire en parole de louange. Dites à Dieu que tes œuvres sont regardables. À cause de la grandeur de ta force, tes ennemis te flattent. Toute la terre t'adore et chante en ton honneur. Et chante. Venez et contemplez les œuvres de l'Éternel. Il est redoutable quand il agit sur les pieds de l'homme. Il changea la mer, il était sèche. On traversa le fleuve à pied. Alors nous nous réjouissons en lui. Il domine éternellement par sa puissance. Ses yeux observent les nations, que les rebelles ne s'élèvent pas. Peuple, bénissez notre Dieu, faites retentir sa louange. Il a conservé la vie à notre âme. Il n'a pas permis que votre pied chancelle. Car tu nous as éprouvés, ô Dieu, tu nous as fait passer au creuset comme l'argent. Tu nous as amenés dans le filet, tu as mis sur nos pieds un pesant fardeau. Tu as fait bâtir des hommes sur nos têtes. Nous avons passé par le feu et par l'eau, mais tu nous en as tirés pour nous donner l'abondance.
J'irai dans ta maison avec des holocaustes. J'accomplirai mes vœux envers toi. Pour eux, mes lèvres se sont ouvertes. Et ma bouche les a prononcées dans ma détresse. Je t'offrirai des brebis en grâce, en holocauste, avec en la graisse des béliers. Je sacrifierai les brebis avec des boucs. Venez, écoutez, vous tous qui créez Dieu, et je raconterai ce qu'il a fait à mon âme. J'ai crié à lui de ma bouche, et la louange a été sur ma lèvre, sur ma langue. Si j'avais conçu l'iniquité dans mon cœur, le Seigneur ne m'aurait pas exaucé. Mais Dieu m'a exaucé. Il a été attentif à la voix de ma prière. Béni soit Dieu qui n'a pas rejeté ma prière et qui ne m'a pas retiré sa bonté. Psaume 67, Dieu et les nations. Psaume chanté avec instrument à cordes. Que Dieu ait pitié de nous et qu'il nous bénisse. Qu'il fasse lui sa face sur nous, afin qu'on connaisse sur la terre ta voix. Et parmi toutes les nations te saluent. Les peuples te louent, ô Dieu, tous les peuples te louent. Les nations se réjouissent et sont dans l'allégresse, car tu juges les peuples avec droiture et tu conduis les nations sur la terre. Les peuples te louent, ô Dieu, tous les peuples te louent. La terre en donne ses produits. Dieu, notre Dieu, nous bénit. Dieu nous bénit, et toutes les extrémités de la terre le craignent. Psaume 68. Chant de triomphe de gloire. Formidable. Dieu se lève, ses ennemis se dispersent, et ses adversaires enfuient dans sa face. Ses adversaires fuient devant sa face. Comme la fumée se dissipe, tu les dissipes. Comme la cire se fond au feu, les méchants disparaissent devant Dieu. Mais les justes se réjouissent, ils triomphent devant Dieu. Ils ont des transports d'allégresse. Chantez à Dieu, célébrez son nom. Frayez le chemin à celui qui s'avance à travers les plaines. L'Éternel est son nom. Réjouissez-vous devant lui. Le Père des orphelins, le défenseur des veuves. C'est Dieu dans sa demeure sainte. Dieu donne une famille à ceux qui étaient abandonnés. Il délivre les captifs et les rend heureux. Les rebelles seuls habitent dans des lieux arides. Oh Dieu, quand tu sortis à la tête de ton peuple, quand tu marchais dans le désert, la terre en trembla, les cieux fondirent devant Dieu. Le Sinaï s'ébranla devant Dieu. Le Dieu d'Israël, tu fis tomber une pluie bienfaisante. Ô Dieu, tu fortifias ton héritage épuisé. Ton peuple établit sa demeure dans le pays. Que par ta bonté, ô Dieu, tu avais préparé pour les malheureux. Le Seigneur dit une parole. Et les messagers de bonnes nouvelles sont une grande armée. Les rois des armées fuient, et celles qui restent à la maison partagent le butin. Qui peut vous reposer au milieu des étables. Les ailes de la colombe sont couvertes d'argent, et son plumage est d'un jaune d'or. Lorsque le Tout-Puissant dispersa le roi dans le pays, la terre devient blanche comme la neige de Salomon. Montagne de Sion, montagne de Bazan, montagne aussi nombreuse, montagne de Bazan. Pourquoi montagne aussi nombreuse? Avez-vous de l'envie contre la montagne que Dieu a voulu? L'Éternel cependant entoura sa demeure à perpétuité. Les chars de l'Éternel se comptent par 20 000,
Par milliers et par milliers, le Seigneur est au milieu d'eux. Le Sinaï est dans le sanctuaire. Tu es monté dans les hauteurs. Tu as amené des captifs. Tu as reçu des dons pour l'homme. Les rebelles habiteront aussi en près de l'Éternel Dieu. Béni soit le Seigneur chaque jour. Quand on nous accable, Dieu nous délivre. Dieu est pour nous le Dieu des délivrances. Et l'Éternel, le Seigneur, peut nous garantir la mort. Oui, Dieu brisera la tête de nos ennemis, le sommet de la tête de ceux qui vivent dans le péché. Le Seigneur dit, je les ramènerai de Bazan, je les ramènerai du fond de la mer, afin que tu plonges ton pied dans le sang, et que la langue de tes chiens ait sa part des ennemis. Il voit ta marche, ô Dieu, la marche de mon Dieu, de mon roi, dans le sanctuaire. En tête en vont les chanteurs, puis ceux qui jouent des instruments, au milieu des jeunes filles battant du tambourin. Bénissez Dieu dans les assemblées, bénissez le Seigneur, descendant d'Israël. Là sont Benjamin, le plus jeune, qui domine sur eux, le chef de Juda et leurs troupes, les chefs de Zabulon, les chefs de Nephtali. Ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Affermis, ô Dieu, ce que tu as fait pour nous. De ton temple, tu règnes sur Jérusalem. Les rois t'apporteront des présents. Épouvante l'animal des roseaux, la tour des taureaux avec un des veaux des peurs. Tu se prosterne avec un des pièces d'argent. Disperse les peuples qui prennent plaisir à toi. Les grands viennent de l'Égypte. L'Éthiopie accourt, les mettant vers Dieu. Royaume de la terre, chantez à Dieu, célébrez le Seigneur. Chantez à celui qui s'avance dans les cieux antiques. Voici, il fait entendre sa voix puissante. Rendez gloire à Dieu. Sa majesté est sur Israël et sa force dans les cieux. De ton sanctuaire, ô Dieu, tu es redoutable. Le Dieu d'Israël donne à ton peuple la force et la puissance. Béni soit Dieu. Psaume 69, lamentation de celui qui porte l'opprobre. Psaume de David. Sauve-moi, ô Dieu, car les eaux menacent ma vie. J'enfonce dans la boue sans pouvoir me tenir. Je suis tombé dans un gouffre et les eaux m'inondent. Je m'épuise à crier, mon gosier se dessèche, mes yeux se consument, tandis que quand je regarde vers mon Dieu, ils sont plus nombreux que les cheveux de ma tête. En ceux qui me haïssent sans cause, ils sont puissants, ceux qui veulent me perdre, qui sont à tort mes ennemis. Ce que je n'ai pas demandé, il faut que je le restitue. Oh Dieu, tu connais ma folie et mes fautes qui sont pas cachées. Que ceux qui espèrent en toi ne soient pas confus à cause de moi. Seigneur, éternel Dieu des armées. Que ceux qui te cherchent ne soient pas dans la honte à cause de moi, Dieu d'Israël. Car c'est pour toi que je porte l'opprobre, que la honte couvre mon visage. Je suis devenu un étranger pour mes frères, un innocent pour les filles de ma mère. Car le zèle de ta maison me dévore, et les outrages de ceux qui t'insultent tombent sur moi. Je verse des larmes et je jeûne. Et c'est ce qui m'attire l'opprobre. Je prends un sac ouvertement et je suis l'objet de leur sarcasme. Ils sont assis à la porte par de moi. Et les buveurs de liqueur forte à me mettre en chanson. Mais je t'adresse ma prière. Ô Éternel,
Que ce soit le temps favorable, ô Dieu, par ta grande bonté. Réponds-moi en m'assurant ton secours. Retire-moi de la boue, que je ne m'en enfonce plus. Que je sois délivré de mes ennemis et du gouffre. Que les flots ne m'inondent plus. Que l'abîme ne m'engloutisse pas. Et que la force ne se ferme pas sur moi. Exauce-moi, Éternel, car ta bonté est immense. Dans tes grandes compassions, tourne vers moi les regards. Ne cache pas ta face à ton serviteur. Puisque je suis dans la détresse, à toi de m'exaucer. Approche-toi de mon âme, délivre-la. Sauve-moi à cause de mes ennemis. Tu connais mon opprobre, ma honte, mon ignominie. Tous mes adversaires sont devant toi. L'opprobre me brise le cœur et que je suis malade. J'attends de la pitié, mais en vain, des consolateurs, je n'en trouve aucun. Ils mettent du fiel dans ma nourriture, et pour apaiser ma soif, ils m'abreuvent de vinaigre. Que leur table soit pour eux un piège, et un filet au sein de leur sécurité. Que leurs yeux s'obscurcissent, ne voient plus, et faites continuellement chanceler leurs reins. Répands sur eux ta tête. Répands sur eux ta colère, et que ton ardente fureur les atteigne. Que leurs demeures soient dévastées, qu'il n'y ait plus d'habitants dans leurs tentes, car ils persécutent en celui que tu frappes, ils en racontent des souffrances de ceux que tu blesses. Ajoute des iniquités à leurs iniquités, et qui n'est point part à la miséricorde. Qu'ils soient effacés du livre de vie, et qu'ils ne soient point inscrits avec les justes. Moi, je suis malheureux et souffrant. Ô Dieu, que ton secours me relève. Je célébrerai le nom de Dieu par des cantiques. Je t'exalterai par des louanges. Cela est agréable à l'Éternel plus qu'un taureau, avec des cornes et des sabots. Les malheureux le voient et se réjouissent. Vous qui cherchez Dieu, que votre cœur vive. Car l'Éternel écoute les pauvres, et il ne méprise point les captifs. Que les cieux et la terre le célèbrent, les mers et tout ce que s'y meut. Car Dieu sauvera Sion et bâtira les villes de Juda. On s'y établira et l'on en prendra possession. La postérité de ses serviteurs en fera son héritage. Et ceux qui aiment son nom y auront leur demeure. Psaume 70, prière du pauvre et de l'indigent. Psaume de David. Ô Dieu, à toi de me délivrer, Éternel, à toi de me secourir. Qu'il soit honteux et confus ceux qui enversent ma vie. Qu'ils reculent et rougissent ceux qui désirent ma perte. Qu'ils retournent en arrière par l'effet de leur honte, ceux qui disent « Ah, ah ». Que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi. Que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit Dieu ». Mais moi, je suis pauvre et indigent. Ô Dieu, rends-toi en ma faveur. Tu es mon aide et mon libérateur. Éternel, ne tarde pas. Psaume 71. Prière pour le temps de la vieillesse. Éternel, je cherche en toi mon refuge, que jamais je ne sois confondu. De ta justice, sauve-moi et délivre-moi. Incline envers moi ton oreille et secours-moi. Sois pour moi un rocher qui me serve d'asile, où je puisse toujours me retirer. Tu as résolu de me sauver, car tu es mon rocher et ma forteresse. Mon Dieu, délivre-moi de la main du méchant, de la main de l'homme inique et violent, car tu es mon espérance, Seigneur éternel. En toi, je me confie dès ma jeunesse. Dès le ventre de ma mère, je m'appuie sur toi. C'est toi qui m'as fait sortir du sein maternel.
Tu es sans cesse en l'objet de mes louanges. Je suis pour plusieurs comme un prodige. Et toi, tu es mon puissant refuge. Que ma bouche soit remplie de tes louanges. Que chaque jour elle te glorifie. Ne me rejette pas au temps de la vieillesse, quand mes forces s'en vont. Et ne m'abandonne pas, car mes ennemis parlent de moi, et ceux qui guettent ma vie se consultent contre moi. Disant, Dieu l'abandonne, poursuivez, saisissez-le, il n'y a personne pour le délivrer. Ô Dieu, ne t'éloigne pas de moi, mon Dieu, viens en rade à mon secours. Qu'il soit confus, exterminé ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils soient couverts de honte et d'opprobre ceux qui cherchent ma perte. Et moi, j'espérerai toujours. Je te louerai de plus en plus. Ma bouche publiera ta justice, ton salut chaque jour. Car j'ignore quelles en sont les bornes. Je dirai tes œuvres puissantes, Seigneur éternel. Je rappellerai ta justice, la tienne seule. Ô Dieu, tu m'as instruit dès ma jeunesse. Et jusqu'à présent, j'annonce tes merveilles. Ne m'abandonne pas, ô Dieu, même dans la biente vieillesse, afin que j'annonce ta force à la génération présente, ta puissance à la génération future. Ta justice, ô Dieu, atteint jusqu'au ciel. Tu as accompli de grandes choses, ô Dieu, qui est semblable à toi. Tu nous as fait éprouver en bien des détresses et des malheurs, mais tu nous redonneras la vie. Tu nous feras remonter des abîmes de la terre. Relève ma grandeur, console-moi de nouveau, et je te louerai au son du luth. Je chanterai ta fidélité, mon Dieu, je te célébrerai avec la harpe, Saint d'Israël. En te célébrant, j'aurai la joie sur les lèvres, la joie dans mon âme que tu as délivrée. Ma langue chaque jour publiera ta justice, car en ceux qui cherchent ma perte sont honteux et confus. Psaume 72. La gloire du royaume messianique de Salomon. Ô Dieu, donne tes jugements au roi et ta justice au fils du roi. Il jugera ton peuple avec justice et les malheureux avec équité. Les montagnes apporteront la paix pour le peuple et les collines aussi par l'effet de ta justice. Il fera droit aux malheureux du peuple. Il sauvera les enfants du pauvre. Il écrasera l'oppresseur. On te craindra tant que subsistera le soleil, tant que paraîtra la lune de génération en génération. Il en sera comme une pluie qui tombe sur un terrain fauché, comme des ondées qui arrosent la campagne. En ces jours, le jour s'enfleurira. Et la paix sera grande jusqu'en casquiniette plus de bleu. Il dominera d'une mer à l'autre et du fleuve aux extrémités de la terre. Devant lui, les habitants du désert fléchiront le genou et ses ennemis lécheront la poussière. Le roi de Tarsis et les îles en paieront des tribus. Les rois de Séba et de Saba offriront des présents. Les rois se prosternent devant lui. Toutes les nations le serviront. Car il délivrera le pauvre qui crie et le malheureux qui n'a point d'aide. Il aura pitié du misérable et de l'indigent. Il en sauvera la vie des pauvres. Il les affranchira de l'oppression et de la violence. Et leur sang aura du prix à ses yeux. Ils vivront et lui donneront de l'or de Séba. Ils prieront pour lui sans cesse. Ils béniront chaque jour. Les blés abonderont dans le pays, au sommet des montagnes, et leurs épis s'agiteront comme les arbres du Liban. Les hommes fleuriront dans les villes
comme l'herbe de la terre. Son nom subsistera toujours. Aussi longtemps que le soleil, son nom se perpétuera. Par lui, on se bénira mutuellement. Et toutes les nations le diront heureux. Béni soit l'Éternel, le Dieu d'Israël, qui seul fait des prodiges. Béni soit à jamais son nom glorieux. Que toute la terre en soit remplie de sa gloire. Amen, amen. Fin des prières de David, fils d'Isaïe. Psaume 73. Le problème de la prospérité des méchants. Psaume d'Asaph. Oui, Dieu est pour Israël, pour ceux qui ont le cœur pur. Toutefois, mon pied allait fléchir. Mes pas étaient sur le point de glisser, car je portais envie aux insensés, en voyant le bonheur des méchants. Viennent les tourments jusqu'à la mort, et leur corps est chargé dans mon poing. Ils n'ont aucune part aux souffrances humaines. Ils ne sont point frappés comme le rêve des hommes. Aussi l'orgueil ont su leur serre de collier. La violence est le vêtement qui les enveloppe. L'iniquité sort de leurs entrailles. Les pensées de leur cœur se font jour. Ils raillent et parlent méchamment d'opprimés. Ils profèrent des discours hautains. Ils élèvent leur bouche jusqu'aux cieux. Et leur langue se promène sur la terre. Voilà pourquoi son peuple se tourne de leur côté. Il avale l'eau abondamment. Et il dit, comment Dieu saurait-il? Comment le Très-Haut connaîtrait-il? Ainsi sont les méchants. Toujours heureux, ils accroissent leur richesse. C'est donc en vain que j'ai purifié mon cœur et que j'ai lavé mes mains dans l'innocence. Chaque jour, je suis frappé. Tous les matins, mon châtiment est là. Si je disais, je vais parler comme eux, voici, je trahirai la trace de tes enfants. Quand j'ai réfléchi là-dessus pour m'éclairer, la difficulté fut grande à mes yeux jusqu'à ce que j'ai pénétré dans les sanctuaires de Dieu et que j'ai pris garde au sort final des méchants. Oui, tu les places sur des voies glissantes. Tu les fais tomber et les mets en ruine. Et quoi? En un instant, les voilà détruits. Ils sont enlevés, exterminés par une fin soudaine, comme un songe au réveil. Seigneur, à ton réveil, tu repousses leur image. Lorsque mon cœur s'aigrissait et que je me sentais percé dans les entrailles, j'étais stupide et sans intelligence, j'étais à mon égard comme des bêtes. Cependant, je suis toujours avec toi. Tu m'as saisi en la main droite. Tu me conduiras par ton conseil. Puis tu me recevras dans la gloire. Quel autre au ciel que toi? Et sur la terre, je ne prends plaisir qu'en toi. Ma chair et mon cœur en peuvent se consumer. Dieu sera toujours le rocher de mon cœur et mon partage. Car voici, ceux qui s'éloignent de toi périssent. Tu réduis au silence tous ceux qui te sont infidèles. Pour moi, m'approcher de toi, c'est le bien. Je place mon refuge dans le Seigneur éternel, afin de raconter toutes tes œuvres. Psaume 74. Le peuple de Dieu appelle au secours. Cantique d'Asaph. Pourquoi, ô Dieu, rejettes-tu pour me toujours? Pourquoi tires-tu contre le troupeau de ton pâturage? Souviens-toi de ton peuple que tu as acquis autrefois, que tu as racheté comme la tribu de ton héritage. Souviens-toi de la montagne de Sion où tu fais ta résidence. Porte tes pas vers ces lieux constamment dévastés. L'ennemi a tout ravagé dans le sanctuaire. Tes adversaires ont rougi au milieu de ton temple. Ils ont établi pour signe leur signe. On les a vus, pareil à celui qui lève la cognée dans une épaisse forêt. Et bientôt, ils ont brisé toutes les sculptures.
à coups de hache et de marteau. Ils ont mis le feu à ton sanctuaire. Ils ont abattu, profané la demeure de ton nom. Ils disaient en leur cœur, traitons-les tous avec violence. Ils ont brûlé dans le pays tous les lieux saints. Nous ne voyons plus nos signes. Il n'y a plus de prophètes. Et personne parmi nous qui sache jusqu'à quand. Jusqu'à quand, ô Dieu, l'oppresseur outragera-t-il? L'ennemi méprisera-t-il sans cesse ton nom? Pourquoi retires-tu ta main, ta de quoi? Sors-la de ton sein, détruis. Dieu, tu es mon roi dès les temps anciens, lui qui opère des délivrances au milieu de la terre. Tu as fendu la mer par ta puissance. Tu as brisé les têtes des monstres sur les eaux. Tu as écrasé la tête du crocodile et tu l'as donné pour nourriture au peuple du désert. Tu as fait jaillir des sources de tes torrents. Tu as mis à sec des fleuves qui ne tarissent point. À toi est le jour, à toi est la nuit. Tu as créé la lumière et le soleil. Tu as fixé toutes les extrémités de la terre. Tu as établi l'été et l'hiver. Souviens-toi que l'ennemi outrage l'Éternel et qu'un peuple insensé méprise ton nom. Ne lisons pas au bête dans l'âme de ta tourelle. N'oublie pas à toujours la vie de tes malheureux et égare à l'alliance, car les lieux sombres du pays sont pleins de repères de brigands. L'opprimé ne retourne pas confus, et le malheureux et le pauvre célèbrent ton nom. Lève-toi, ô Dieu, défends ta cause. Souviens-toi des outrages que tu te fais chaque jour insensé. N'oublie pas les clameurs de tes adversaires, le tumulte sans cesse croissant de ceux qui s'élèvent contre toi. Psaume 75. L'ultime triomphe du juste. Psaume d'Asaph. Nous te louerons, ô Dieu, nous te louerons. Ton nom est dans nos bouches. Nous publierons tes merveilles. Autant que j'aurai fixé, je jugerai avec droiture. La terre tremble avec tous ceux qui l'habitent. Moi, j'affermis ses colonnes. Je dirai à ceux qui se glorifient, ne vous glorifiez pas. Et aux méchants, n'élevez pas la tête. N'élevez pas si haut votre tête. Ne parlez pas avec tant d'arrogance, car ce n'est ni de l'Orient, ni de l'Occident, ni du désert que vient l'élévation, mais Dieu est celui qui juge. Il abaisse l'un et il élève l'autre. Il y a dans la main de l'Éternel une coupe, où fermente un vin plein de mélange, et il en verse. Tous les méchants de la terre sucent, boivent jusqu'à la nuit. Je publierai ses œuvres à jamais. Je publierai ses choses à jamais. Je chanterai en l'honneur du Dieu de Jacob. Et j'abattrai toutes les forces des méchants. Les forces du juste seront élevées. Psaume 76. Victoire de la puissance de Dieu. Psaume d'Asaph. Dieu est connu en Juda, son nom est grand en Israël. Sa tente est à Salem et sa demeure à Sion. C'est là qu'il a brisé les flèches, le bouclier, l'épée et les armes de guerre. Tu es plus majestueux, plus puissant que les montagnes des ravisseurs. Ils ont été dépouillés, ces héros pleins de courage, et qui sont endormis de leur dernier sommeil. Ils n'ont pas su se défendre. Tous ces vaillants sont. À ta menace, Dieu de Jacob, ils se sont endormis, cavaliers et chevaux. Tu es redoutable, ô toi, qui peut te résister quand ta colère éclate? Du haut des cieux, tu as proclamé la sentence.
La terre effrayée s'est tenue tranquille. Lorsque Dieu s'est élevé pour faire justice, pour sauver tous les malheureux de la terre. L'homme te célèbre même dans sa fureur. Quand tu te réveilles de tout ton courroux, fais des vœux à l'Éternel, votre Dieu, et accomplissez cela. Que tous ceux qui l'environnent apportent des dons au Dieu terrible. Il abat l'orgueil des princes. Il est redoutable au roi de la terre. Psaume 77. Souvenir des hauts faits de Dieu. Psaume d'Asaph. Ma voix s'élève à Dieu et je crie. Ma voix s'élève à Dieu et il m'écoutera. Au jour de ma détresse, je cherche le Seigneur. La nuit, mes mains sont étendues sans se lasser. Mon âme refuse toute consolation. Je me souviens de Dieu et je gémis. Je médite et mon esprit est abattu. Je tiens mes paupières en éveil et dans mon trouble, je ne puis parler. Je pense aux jours anciens, aux années d'autrefois. Je pense à mes cantiques pendant la nuit. Je fais des réflexions au-dedans de mon cœur et mon esprit médite. Le Seigneur rejettera-t-il pour toujours? Ne sera-t-il plus favorable? Sa bonté est-elle à jamais épuisée? Sa parole est-elle anéantie pour l'éternité? Dieu a-t-il oublié d'avoir compassion? A-t-il, dans sa colère, retiré sa miséricorde? Je dis, ce qui fait ma souffrance, c'est que la droite du Très-Haut n'est plus la même. Je rappellerai en des œuvres de l'Éternel, car je me souviens de tes merveilles d'autrefois. Je parlerai de toutes tes œuvres. Je raconterai tes hauts faits. Ô Dieu, tes voies sont saintes. Quel Dieu est plus grand? Quel Dieu est grand comme Dieu? Quel est le Dieu qui fait des prodiges? Tu as manifesté parmi les peuples ta puissance. Par ton bras, tu as délivré ton peuple, le fils de Jacob et de Joseph. Les eaux t'ont vu, oh Dieu, les eaux t'ont vu. Elles ont tremblé, les abîmes se sont émus. Les nuages en versèrent de l'eau par torrent. Le tonnerre en retentit dans les nuits. Et tes flèches volèrent de toutes parts. Ton tonnerre éclata dans le tourbillon. Les éclairs illuminèrent le monde. La terre s'émut et trembla. Tu te frayas un chemin par la mer, un sentier par les grandes eaux. Et les traces ne furent plus reconnues. Tu as conduit ton peuple comme un troupeau par la main de Moïse et d'Aaron. Psaume 78. Dieu à l'œuvre au cours de l'histoire d'Israël. Cantique d'Asaph. Mon peuple, écoute mes instructions. Prête l'oreille aux paroles de ma bouche. J'ouvre la bouche par des sentences. Je publie la sagesse des temps anciens. Ce que nous avons entendu, ce que nous savons, ce que nos pères nous ont raconté, nous ne le cacherons point à leurs enfants. Nous dirons à la génération future les louanges de l'Éternel et sa puissance et les prodiges qu'il a opérés. Il a établi un témoignage en Jacob, il a mis une loi en Israël et il a donné à nos pères de l'enseigner à leurs enfants pour qu'elle soit connue de la génération future. Des enfants qui méritent, des enfants qui mériteraient et que, devenus grands, ils en parlent à leurs enfants, afin qu'ils mettent en Dieu leur confiance, afin qu'ils n'oublient pas les œuvres de Dieu et qu'ils observent ses commandements, afin qu'ils ne soient pas comme le Père, une race indocile et rebelle, une race dont le cœur n'était pas ferme et dont l'esprit
n'était pas fidèle, n'est-ce pas, à Dieu. Les fils d'Éphraïm, armés et tirant de là, tournèrent le dos le jour du combat. Il ne gardait point l'alliance de Dieu. Il refusait de marcher selon sa loi. Il mit en oubli ses voies. Ce merveille qu'il leur avait fait voir. Devant le Père, il avait fait les prodiges. Au pays d'Égypte, dans les campagnes de sang, au fond de la mer, ils ouvrirent un passage. Il fit dresser les eaux comme des mirages. Il les conduit en le jour par la nuit. Et toute la nuit, en par un feu éclatant, il fondit en des rochers dans le désert. Il en donna à boire comme en des flots abondants. Du rocher, il fit jaillir des sources et couler des eaux comme des fleuves. Mais il continuait à pécher contre lui, à se révolter contre les Très-Hauts dans le désert. Ils tentaient Dieu dans leur cœur en demandant de la nourriture selon leur désir. Ils parlèrent contre Dieu. Il dit, Dieu pourrait-il dresser une table dans le désert? Voici, il a frappé le rocher et les eaux ont coulé. Et des torrents se sont répandus. Pourra-t-il aussi donner du pain ou en fournir de la viande à son peuple? L'Éternel entendit et il fut irrité. Un feu s'alluma contre Jacob et sa colère s'éleva contre Israël parce qu'il ne crut pas en Dieu, parce qu'il n'eut pas de confiance dans son secours. Il commanda un nuage d'en haut et il ouvrit les portes des cieux. Il fit pleuvoir sur eux la manne pour nourriture. Il leur donna le blé du ciel. Ils mangèrent tous le pain des grands. Il leur envoya de la nourriture à la satiété. Il fit un souffler dans les cieux en le vent d'Orient, et il amena par sa puissance en le vent du midi. Il fit pleuvoir sur eux la viande comme de la poussière. Et comme le sable des mers, les oiseaux ailés. Il fit tomber au milieu de leur camp, tout autour de leur demeure. Ils mangèrent et se rassasièrent abondamment. Dieu leur donna ce qu'ils avaient désiré. Ils n'avaient pas satisfait leur désir. Ils avaient encore la nourriture dans la bouche. Lorsque la colère de Dieu s'éleva contre eux, il frappa de mort les plus vigoureux. Il abattit les jeunes hommes d'Israël. Malgré tout cela, ils continuèrent à pécher. Il n'était point d'affaires prodiges. Il consuma leurs jours par la vanité et leurs années par une faim soudaine. Quand il les frappait de mort, il le chercha. Il en revenait et se tournait vers Dieu. Il se souvenait que Dieu était leur rocher, que le Dieu très haut était leur libérateur. Mais il le trompait de la bouche et lui mentait de la langue. Leur cœur n'était pas ferme envers lui et il n'était pas fidèle à son alliance. Toutefois, dans sa miséricorde, il pardonne l'iniquité et ne détruit pas. Il retient souvent sa colère et ne se livre pas à toute sa fureur. Il se souvint qu'il n'en était que chair, un souffle qui s'en va et ne revient pas. Et deux fois, ils se révoltèrent contre lui dans le désert. Et deux fois, ils s'irritèrent dans la solitude. Il ne cessait pas de tenter Dieu et de provoquer le Saint d'Israël. Il ne se souvint pas de sa puissance, du jour où il délivra de l'ennemi, des miracles qu'il accomplit en Égypte et de ses prodiges dans les camps de Soan. Il changea le fleuve en sang et ils ne purent en boire les eaux. Il envoya contre eux des mouches venimeuses qui les dévorèrent et des grenouilles qui les détruisirent. Il livra leur récolte aux sauterelles, le produit de leur travail aux sauterelles. Il fit périr les vignes par la grêle
Et les sycomores par la gelée, il abandonna le bétail à la grêle et le troupeau au feu du ciel. Il lança contre eux son ardente colère, la fureur, la rage et la détresse, une troupe de messagers de malheur. Il donna libre cours à sa colère. Il ne sauva pas leur âme de la mort. Il livra leur vie à la mortalité. Il frappa tous les premiers-nés en Égypte. Les premiers sont de la force sous les tentes de Cam. Il fit partir son peuple comme des brebis. Il les conduisit comme un troupeau dans le désert. Il dirigea sûrement pour qu'ils soient sans crainte. Il amèrent couvrir leurs ennemis. Il les amena vers sa frontière sainte, vers cette montagne que sa droite a acquise. Il chassa devant eux les nations, les distribua le pays en héritage. Et il fit habiter dans leurs tentes les tribus d'Israël. Mais ils tentèrent le Dieu très haut et se révoltèrent contre lui. Et ils n'observent point ses ordonnances. Ils s'éloignèrent et furent infidèles, comme leur père. Ils tournèrent comme un arc trompeur. Ils l'irritèrent par leurs hauts lieux. Ils excitèrent sa jalousie par leurs idoles. Dieu entendit et il fut irrité. Il repoussa fortement Israël. Il abandonna la demeure de Silo, la tente où il habitait parmi les hommes. Il livra sa gloire à la captivité et sa majesté dans les mains de l'ennemi. Il mit son peuple à la merci du glaive. Il s'indigna contre son héritage. Le feu dévorant ses jeunes hommes et ses vierges ne furent pas célébrés. Ses sacrifices en tombèrent par l'épée et ses veuves ne pleurèrent pas. Le Seigneur s'éveilla comme celui qui a dormi, comme un héros qui a subjugué le vin. Il frappa ses adversaires en fuite. Il les couvrit d'un opprobre éternel. Cependant, il en rejeta la tente de Joseph et il ne choisit point la tribu d'Éphraïm. Il préféra la tribu de Juda. La montagne de l'Éternel qu'il aimait, la montagne de Sion qu'il aimait, et il bâtit son sanctuaire comme en des lieux élevés, comme en la terre qu'il a fondée pour toujours. Il choisit David, son serviteur, et il le tira des bergeries, et il le prit derrière dans ses brebis qui allaient, pour lui faire paître Jacob, son peuple, et Israël, son héritage. Et David les dirigea avec un cœur intègre, et les conduisit avec des mains intelligentes. Somme 79. Prière faisant appel au jugement de Dieu. D'Asaph. Ô Dieu, les nations ont envahi ton héritage. Elles ont profané ton saint temple. Elles ont fait de Jérusalem un monceau de pierre. Elles ont livré les cadavres de tes serviteurs en pâturage aux oiseaux du ciel, la chair de tes fidèles aux bêtes de la terre. Elles ont versé en leur sang comme en de l'eau tout autour de Jérusalem. Il n'y a eu personne pour les enterrer. Nous sommes devenus un objet d'opprobre pour nos voisins, de moquerie et de risée pour ceux qui nous entourent. Jusqu'à quand, Éternel, tireras-tu sans cesse, et ta colère s'embrassera-t-elle comme le feu? Répands ta fureur sur les nations qui ne te connaissent pas, et sur les royaumes qui n'invoquent pas ton nom, car on a dévoré Jacob et ravagé sa demeure. Ne te souviens plus de nos iniquités passées, que tes compassions viennent en hâte au-devant de nous, car nous sommes bien malheureux. Secours-nous, Dieu de notre salut, pour la gloire de ton Saint-Nom. Délivre-nous et pardonne nos péchés à cause de ton nom,
Pourquoi les nations diraient-elles, où est leur Dieu? Qu'on sache en notre présence parmi les nations que tu venges le sang de tes serviteurs, le sang répandu. Et les gémissements des captifs s'en parviennent jusqu'à toi. Par ton bras puissant, sauve ceux qui vont périr. Rends à nos voisins 7 fois dans leur sein les outrages qu'ils t'ont fait, Seigneur. Et nous, ton peuple, le troupeau de ton pâturage, nous te célébrerons éternellement. De génération en génération, nous publierons tes louanges. Psaume 80. Plaidoyer pour obtenir à nouveau la faveur de Dieu. Psaume d'Asaph. Prête l'oreille, berger d'Israël. Toi qui conduis Joseph comme un troupeau, parais dans ta splendeur. Toi qui es assis sur les chérubins, devant Ephraïm, Benjamin et Manassé, réveille ta force et viens à notre secours. Ô Dieu, révèle-nous, relève-nous, fais briller ta face et nous serons sauvés. Éternel, Dieu des armées, jusqu'à quand tireras-tu contre la prière de ton peuple? Tu les nourris d'un pain de larmes, tu les abreuves de larmes et à pleine mesure. Tu fais de nous un objet de discorde pour nos voisins et nos ennemis se raillent de nous. Dieu des armées, relève-nous, fais briller ta face et nous serons sauvés. Tu avais arraché de l'Égypte une vigne, tu as chassé des nations et tu l'as plantée. Tu as fait place devant elle, elle a jeté en des racines et rempli la terre. Les montagnes étaient couvertes de son ombre, et ses rameaux étaient comme des cèdres de Dieu. Elles étendaient ses branches jusqu'à la mer, et ses rejetons jusqu'au fleuve. Pourquoi as-tu rompu ces clôtures, en sorte que tous les passants la dépouillent? Le sanglier de la forêt la ronge, et les bêtes dans des champs en font de pâture. Dieu des armées, reviens donc, regarde du haut des cieux et vois, considère cette vigne, protège ce que ta droite a planté et le fils que tu t'es choisi. Elle est brûlée par le feu, elle est coupée, ils périssent en devant ta face menaçante. Que ta main soit sur l'homme de ta droite, sur le fils de l'homme que tu t'es choisi, et nous ne éloignerons plus de toi. Fais-nous revivre, et nous invoquons ton nom, éternel, Dieu des armées. Relève-nous, fais briller ta face, et nous serons sauvés. Psaume 81. Appel à la vraie adoration. Psaume d'Asaph. Chantez avec allégresse à Dieu notre force. Poussez des cris de joie vers le Dieu de Jacob. Entonnez des cantiques, faites résonner le tambourin, la harpe mélodieuse et le luth. Sonnez de la trompette à la nouvelle lune, à pleine lune au jour de notre fête. Car c'est une loi pour Israël, une ordonnance de Dieu de Jacob. Il en fut un statut pour Joseph quand il marcha contre le pays d'Égypte. J'entends une voix qui m'est inconnue. Il déchargé son épaule du fardeau et ses mains ont lâché la corbeille. Tu as crié dans la détresse et je t'ai délivré. Je t'ai répondu dans la retraite du tonnerre. Je t'ai éprouvé près des eaux de Mériba. Écoute mon peuple, et je t'avertirai, Israël. Puisses-tu m'écouter? Il y a au milieu de toi un point de dieux étrangers. Ne te prosterne pas en devant des dieux étrangers. Je suis éternel, ton Dieu, qui te fait monter du pays d'Égypte. Ouvre ta bouche et je la remplis. Mais mon peuple n'a point écouté ma voix. Israël n'a pas point écouté. Alors je les ai livrés au penchant de leur cœur.
Ils ont suivi leur propre conseil. Oh, si mon peuple m'écoutait, si Israël en marchait dans ses voies, en un instant, je confondrais les ennemis. Je tournerais ma main contre les adversaires. Ceux qui haïssent en m'étreignent dans le flatteraient. Et le bonheur d'Israël en durerait toujours. Je le nourrirai de mon amour, froment, et je le rassasierai du miel du rocher. Psaume 82. Dieu et les juges. Psaume d'Asaph. Dieu se tient dans l'assemblée de Dieu, il juge au milieu des dieux. Jusqu'à quand jugerez-vous avec iniquité et aurez-vous égard à la personne des méchants? Rendez justice aux faibles et à l'orphelin. Faites droit aux malheureux et aux pauvres. Sauvez le misérable et l'indigent. Délivrez-les de la main des méchants. Ils n'ont ni savoir ni intelligence. Ils marchent dans les ténèbres. Tous les fondements de la terre sont ébranlés. J'avais dit, vous êtes des dieux. Vous êtes tous des fils du Très-Haut. Cependant, vous mourrez comme des hommes. Vous tomberez comme un prince quelconque. Lève-toi, ô Dieu, juge la terre, car toutes les nations t'appartiennent. Psaume 83. Prière d'imprécation contre les ennemis d'Israël. Psaume d'Asaph. Ô Dieu, ne reste pas dans le silence. Ne te repose pas, ô Dieu, car voici tes ennemis s'agitent. Ceux qui te haïssent lèvent la tête. Ils forment contre ton peuple des projets pleins de ruses. Ils délibèrent contre ceux que tu protèges. Venez, disent-ils, exterminons-les du milieu des nations, et qu'on ne se souvienne plus du nom d'Israël. Ils se concertent tous en de même cœur. Ils font une alliance contre toi. Les tentes d'Édom et les Ismaélites, Moab et des Agaréniens, Gébal, Ammon, Amalek, les Philistins avec les habitants de Tyr. La Syrie aussi se joint à eux. Elle prête son bras aux enfants de Dieu. Traite-les comme Madian, comme Sisra, comme Jabin au torrent de Kisson. Et ils ont été détruits à Endor. Ils sont devenus du fumier pour la terre. Traite le chef comme Horeb et Zib. Et tous les princes comme Zébag et Salmouna. Car ils disent, emparons-nous des demeures de Dieu. Mon Dieu, rends-les semblables au tourbillon, au chaume qu'emporte le vent, au feu qui brûle la forêt, à la flamme qui embrase les montagnes. Poursuis-les ainsi de ta tempête et fais-les trembler par ton ouragan. Couvre-les face d'ignominie, afin qu'ils cherchent ton nom, ô Éternel, qu'ils soient confus et épouvantés pour toujours, qu'ils soient honteux et qu'ils en périssent, qu'ils sachent que toi seul, dont le nom est éternel, tu es le Très-Haut sur toute la terre. Psaume 84. Les délices de la maison de Dieu. Psaume des fils de Corée. Que tes demeures en sont aimables, Éternel des armées. Mon âme en soupire et languit après les parvis de l'Éternel. Mon âme et ma chair en poussent des cris vers Dieu vivant. Le passereau en même en trouve une maison, et l'hirondelle un nid où elle dépose ses petits. Tes autels, Éternel des armées, mon roi et mon Dieu, heureux ceux qui habitent ta maison. Ils peuvent te célébrer encore.
Heureux ceux qui placent en toi leur appui. Ils trouvent dans leur cœur des chemins tout tracés. Lorsqu'ils traversent la vallée de Baca, il la transforme en un lieu plein de sources. Il appuie en la couvre aussi de bénédictions. Leur force augmente pendant la marche. Et ils se présentent devant Dieu à Sion. L'Éternel, Dieu des armées, écoute ma prière, prête l'oreille, Dieu de Jacob. Toi qui es notre bouclier, vois, ô Dieu, et regarde la face de ton oint. Mieux vaut un jour dans tes pavis que 1000 ailleurs. Je préfère me tenir sur le seuil de la maison de mon Dieu plutôt que d'habiter sous les tentes de la méchanceté. Car l'Éternel en Dieu est un soleil et un bouclier. L'Éternel en donne la grâce et la gloire. Il ne refuse aucun bien à ceux qui marchent dans l'intégrité. L'Éternel des armées, heureux l'homme qui se confie en toi. Psaume 85 des fils de Corée. Tu as été favorable à ton pays, ô Éternel. Tu as ramené les captifs de Jacob. Tu as pardonné l'iniquité de ton peuple. Tu as couvert tous ses péchés. Tu as retiré toute ta fureur. Tu es revenu de l'ardeur de ta colère. Rétablis-nous, Dieu de notre salut. Cesse ton indignation contre nous. T'irriteras-tu contre nous à jamais? Prolongeras-tu ta colère éternellement? Ne nous rendras pas à la vie, afin que ton peuple se réjouisse en toi. Éternel, fais-nous voir ta bonté et accorde-nous ton salut. J'écouterai ce que dit Dieu, l'Éternel, car il parle de Père à son peuple et à ses fidèles, pourvu qu'il ne retombe pas dans la folie. Oui, mon salut est près de ceux qui le craignent, afin que la gloire habite dans notre pays. La bonté et la fidélité se rencontrent, la justice et la paix s'embrassent. La fidélité gemme de la terre et la justice regarde du haut des cieux. L'Éternel les accordera le bonheur et notre terre donnera ses fruits. La justice marchera devant lui et imprimera ses pas sur le chemin. Psaume 86. Supplication au Dieu compatissant. Prière de David. Éternel, prête l'oreille, exauce-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je prie à toi tous les jours. Réjouis l'âme de ton serviteur, car à toi, Seigneur, j'élève mon âme. Car tu es bon, Seigneur, tu pardonnes, tu es plein d'amour pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites en viendront se prosterner devant ta face, Seigneur, et rendre gloire à ton nom. Car tu es grand et tu opères des prodiges. Toi seul, tu es Dieu. Enseigne-moi tes voies, ô Éternel. Je marcherai dans ta fidélité. Dispose mon cœur à la crainte de ton nom. Je te louerai de tout mon cœur, Seigneur, mon Dieu, et je glorifierai ton nom à perpétuité. Car ta bonté est grande avec moi, et tu délivres mon âme du séjour profond des morts. Ô Dieu, des orgueilleux se sont levés contre moi. Une tout homme violent en veulent à ma vie. Ils ne portent pas leurs pensées sur toi. Mais toi, Seigneur, tu es un Dieu miséricordieux et compatissant, lent à la colère, riche en bonté et en fidélité. Tourne vers moi les regards et aie pitié de moi. Donne la force à ton serviteur et sauve le fils de ta servante. Opère un signe en ma faveur, que mes ennemis le voient et soient confus, car tu me secours et tu me consoles, ô Éternel.
Psaume 87. Sion, la cité de Dieu. Somme des fils de Corée. Elle est fondée sur les montagnes saintes. L'Éternel aime les portes de Sion plus que toutes les demeures de Jacob. Des choses glorieuses ont été dites sur toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr avec l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion, il les dit, tous y sont nés. Et c'est le Très-Haut qui l'a fermé. L'Éternel compte en inscrivant les peuples. C'est là qu'ils sont nés. Et ceux qui chantent et ceux qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Psaume 88. Lamentation au sein de l'affliction. Somme des fils de Corée. Éternel, Dieu de mon salut, je crie jour et nuit devant toi. Que ma prière en parvienne à ta présence. Prête l'oreille à mes supplications, car mon âme est rassasiée de maux, et ma vie en s'approche du séjour des morts. Je suis mis au rang de ceux qui descendent dans la fosse. Je suis comme un homme qui n'a point de force. Je suis étendu parmi les morts, semblable à ceux qui sont tués et couchés dans le sépulcre, à ceux qui n'ont plus de souvenirs et qui sont séparés de ta main. Tu m'as jeté dans une fosse profonde, dans les ténèbres, dans les abîmes, ta fureur s'appesantit sur moi. Tu m'accables de tous tes flots. Tu m'as éloigné de moi, mes amis. Tu m'as rendu pour eux un objet d'horreur. Je suis enfermé et je ne peux sortir. Mes yeux se consument dans la souffrance. Je t'invoque en tous les jours, ô Éternel. Je tends vers toi les mains. Est-ce pour les morts, n'est-ce pas, que tu fais des miracles? Les morts en se lèvent-ils pour te louer? Parle-t-on de ta bonté dans le sépulcre et de ta fidélité dans l'abîme de perdition? Tes prodiges sont-ils connus dans les ténèbres et ta justice dans la terre de l'oubli? Ô Éternel, j'implore ton secours et le matin ma prière s'élève à toi. Pourquoi, Éternel, repousses-tu mon âme? Pourquoi me caches-tu ta face? Je suis malheureux et moribond dès ma jeunesse. Je suis chargé de tes terreurs. Je suis troublé. Tes fureurs passent sur moi. Tes terreurs me réduisent au silence. Elles m'environnent tout le jour comme des eaux. Elles m'enveloppent tout à la fois. Éloignez de moi mes amis et compagnons. Mes intimes ont disparu. Psaume 89. Cantique des temps. Je chanterai toujours les bontés de l'Éternel. Ma bouche fera connaître à jamais ta fidélité. Car je dis, la bonté a les fondements éternels. Tu établis ta fidélité dans les cieux. Il fait alliance avec mon élu. Voici ce que j'ai juré à David, mon serviteur. J'affermirai ta postérité pour toujours. J'établirai ton trône à perpétuité. Les cieux célèbrent tes merveilles, ô Éternel, ta fidélité dans l'assemblée des saints. Car qui, dans le ciel, peut se comparer à l'Éternel? Qui est semblable à toi parmi les fils de Dieu? Dieu est terrible dans la grande assemblée des saints. Il est redoutable pour ceux qui l'entourent. Éternel, Dieu des armées, qui est comme toi, puissant, ô Éternel, ta fidélité t'environne. Tu domptes l'orgueil de la mer. Quand ses flots se soulèvent, tu les apaises. Tu écraseras l'Égypte comme un cadavre.
Tu dispersas tes ennemis par la puissance de ton bras. C'est à toi qu'appartiennent les cieux et la terre. C'est toi qui as fondé le monde et ce qu'il renferme. Tu as créé le nord et le midi. Le Tabor et l'Hermon se réjouissent à ton nom. Ton bras est puissant. Ta main forte, ta droite élevée, ta justice et l'équité sont la base de ton trône. La bonté et la fidélité sont devant ta face. Heureux le peuple qui connaît le son de la trompette. Il marche à la clarté de ta face, ô Éternel. Il se réjouit sans cesse de ton nom et il se glorifie de ta justice. Car tu es la gloire de sa puissance. C'est ta faveur qui relève notre force, car l'Éternel est notre bouclier. Le Saint d'Israël est notre roi. Alors tu parlas dans une vision à ton bien-aimé et tu dis, j'ai prêté mon secours à un héros. J'ai élevé du milieu du peuple un jeune homme. J'ai trouvé David, mon serviteur. Je le rends de mon licite. Ma main le soutiendra, mon bras le fortifiera. Nul ne surprendra pas. Le méchant ne le prendra pas. Je t'agis devant lui ses adversaires. Et je frapperai ceux qui le haïssent. Ma fidélité et ma bonté seront avec lui. Et sa force s'élèvera par mon nom. Je mettrai sa main sur la main et sa droite sur les fronts. Lui, il m'invoquera vers le Père. Mon Dieu est le rocher de mon salut. Et moi, je serai de lui, le plus élevé, le plus élevé de la terre. Je lui conserverai toujours ma bonté et mon alliance lui sera fidèle. Je prendrai sa postérité éternelle et son trône comme les jours. Si ses fils abandonnent ma loi, et ne marchent pas sur mes ordres, s'ils violent mon précepte et n'observent pas mes commandements, je punirai de la verge leur transgression et par des coups leurs iniquités. Mais je ne retirerai point ma bonté. Je ne trahirai pas ma fidélité. Je ne violerai point mon alliance et je ne changerai pas ce qui est sorti de ma bouche. J'ai juré une loi, j'ai juré une foi par ma sainteté, mentirai à David. Sa postérité subsistera toujours, son trône en sera devant moi comme le soleil, comme la ligne qui aura une éternelle durée. Le témoin est dans le ciel, est fidèle. Le témoin qui est dans le ciel est fidèle. Et pourtant, tu as rejeté, tu as repoussé. Tu t'es irrité contre son conjoint. Tu as dédaigné l'alliance avec ton serviteur. Tu as abattu, profané sa couronne. Tu as détruit toutes ses murailles. Tu as mis en ruine ses forteresses. Tous les passants le dépouillent. Il est un objet d'opprobre pour ses voisins. Tu as élevé en la droite un de ses adversaires. Tu as réjoui tous ses ennemis. Tu as fait réguler le tranchant de son glaive et tu n'as pas soutenu le combat. Tu as mis un terme à sa splendeur et tu as jeté son trône à terre. Tu as abrégé les jours de sa jeunesse. Tu l'as couvert de honte. Jusqu'à quand, Éternel, te cacheras-tu sans cesse et ta fureur s'embrasera-t-elle comme le feu? Rappelle-toi ce qu'elle a duré de ma vie. Et pour quel ennuyant tu as créé tous les fils de l'homme? Y a-t-il un homme qui puisse vivre et ne pas voir la mort? Et qui puisse en sauver son âme du séjour des morts? Où sont, Seigneur, tes bontés premières, que tu juras à la vie dans ta fidélité? Souviens-toi, Seigneur, de l'opprobre de tes serviteurs. Souviens-toi que je porte en mon sein tous les peuples nombreux. Souviens-toi des outrages de tes ennemis, ô Éternel.
de leurs outrages contre les pas de ton roi. Béni soit à jamais l'Éternel. Amen. Amen. Psaume 90. Dieu est éternel et l'homme mortel. Prière de Moïse. Homme de Dieu, Seigneur, tu as été pour nous un refuge de génération en génération. Avant que les montagnes soient nées et tu aies créé la terre et le monde, d'éternité en éternité, tu es Dieu. Tu fais entrer les hommes dans la poussière et tu dis, Fils de l'homme, retournez, car 1000 ans sont à tes yeux, comme le jour d'hier, quand il n'est plus, et comme une veille de la nuit. Tu les emportes, semblables à un songe, qui, le matin, passe comme l'air. Elle fleurit le matin, et elle passe. On la coupe le soir, et elle sèche. Nous sommes consumés par ta colère, et par ta fureur nous épouvante. Tu mets devant toi nos iniquités, et à la lumière de ta force nous sommes cachés. Que nos jours disparaissent par ton courroux. Nous voyons nos années s'évanouir comme un son. Les jours de nos années en s'élèvent à 70 ans, et pour les plus robustes à 80 ans. Et l'orgueil qui l'en tire n'est que peine et misère, car il passe vite et nous nous envolons. Qui prend garde à la force de ta colère et à ton courroux selon la crainte qui t'est due. Dans ces rires, enseigne-nous à bien compter nos jours, afin que nous appliquions nos cœurs à la sagesse. Reviens, Éternel, jusqu'à quand? Aie pitié de tes serviteurs. Rassasie-nous chaque matin de ta bonté, et nous serons toute notre vie dans la joie et l'allégresse. Réjouis-nous autant de jours que tu nous as humiliés, autant d'années que tu nous avons fui le malheur. Que ton œuvre se manifeste à tes serviteurs, et ta gloire sur les enfants. Que la grâce de l'Éternel, notre Dieu, soit sur nous. Affermis l'ouvrage de nos mains. Oui, affermis l'ouvrage de nos mains. Que la grâce de l'Éternel, notre Dieu, soit sur nous. Affermis l'ouvrage de nos mains. Oui, affermis l'ouvrage de nos mains. Amen.